Hmasa bik ah caan ṭha, caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian a min thangṭha ko seh. Thawngṭha ka van duh hlan deuh te ah mino upa hna nih thawngṭha na van chim pa tein van kan chim piak te law an kan timi a kan timi um e. Cucu zei a si ti si ahcun Pathian sin pekchanhnak si i nizan choir kan cawnnak zong ah siseh mino upa nan rak thanh cang bantukin atukum mino hna nih Pathian riam kaupi kan ṭuan khawhnak ca dingah nikhat nihlawh kha mino rianṭuannak rak thawh cio dingin mino vialte kan in sawm hna. Nu le pa zong kan in sawm ve hna nan kan tel pi dingah. Cun college kaimi kan si ah, high school kaimi kan si ah kan Starbucks din dinnak te kha thlakhat chung kan Starbucks dinnak te kha din ri loin leng i Lai restaurant pawl le Lai dawr pawl kan einak ei ri loin Pathian rianṭuannak ah rak hlu cio dingin le rak i pumpek cio ding kan in sawm hna. May thla ni 30 in mino camp kan ngei hna lai. Mino camp kan ngeihnak ah khan nu le pa hna nih hlut khawh a si. Inn hmai te ah khin box nganpi la box fa ti um lai. Box nganpi ah khan chiti, facang nan siaherhmi nan kan hlut khawh. Cun chawva te zong hlut khawh a si. Mino rianṭuannak ah thazaang kan pe hram maw tiah sawm kan in duh hna. Mah cun hi ka exit hi ka door hi lai ka door hi emergency exit a si. Biakinn chungah luh chuahnak si lo ka ti, emergency lawng lawng ah chuahnak a si i cucun zaangfahnak tein mino kan si ah emergency exit door si tete kha pumh dih hlan paoh cu kan hmang rih lai lo tete kha thong thanh chih ka van duh. Ka zawn lei tlang hi mino ṭhutnak a si, ka lei zong mino ṭhutnak a si, ka hnu lei do mino ṭhu min um si ahcun please come join us in our youth seatings, okay? Ka lei hi mino ṭhutnak a si, mino ṭhutnak rak ṭhu cio ding kan in sawm hna. Tuchun caan ah thawngṭha ka van chim dingmi hi kan hnulei ka chim cang bantuk caan donghnak kong ka hun chim ṭhan lai. Caan donghnak kong si lai. Caan donghnak kong hi eschatology tiah khin ti si i cucu the doctrine of end times or the doctrine of lasting ti zong khin Mirang nih cu an ti. Caan donghnak kong khi a si. Bawipa Jesuh Khrih hrim nih hin caan donghnak kong hi tampi a chim. Bible chung zong tampi hi hmuh khawh a si. Cu chungin cun tlawmte tuchun ah i hrawmṭi dingin ka hun sawm hna. Caan donghnak kong kan hun chim hlan deuh te ah view hi view phun li um i cu view ka van chim hlan deuh te ah tu hnu kum 50 kum 100 ah zeidah cang lai tiah mifim thiam hna nih an ruahmi kan van zoh hna lai maw? By 2030, SpaceX timi cu, SpaceX timi le NASA, SpaceX timi hi rocket serthiami pawl kan si. Elon Musk vawleicung a rum bik pa nih 200 billion leng ngei. Cu pa nih zeidah tuah ti si, company pakhat Tesla company ngeitu pa ka si. Cu pa nih cun SpaceX timi company a tuah i cu company cu vancung ah van le orbit an ti maw, cu orbit ahcun zei um ti si ahcun international satellite pawl um, cu satellite khual va tlawnnak ca dingah rocket a sermi company an si. Cu company hna nih cun an i tinhmi cu zei a si ti si ahcun Mars vawlei bantuk a um vemi, kan vawlei pawng ah a ummi, kan vawlei ah a nai ngaingaimi Mars ah kan tlawng lai. Man mission to Mars an ti. Minung hrimhrim kha Mars ah, thlapa cung hmanh siloin thlapan pinlei ah Mars ah kan kalpi hna lai tiah mission an ngei. Cucu NASA zong nih an ngei ve. By 2030 NASA nih anmah NASA website zong an vun thlah i by 2030 America minung hi cu Mars ah cun thlapa cung lawng a kaimi si loin Mars ah a phanmi zong kan si lai tiah timhnak kan ngei. By 2037 GK tlangpi, Arctic timi GK tlangpi kha atu hi a zut cuahmah, a zut cuahmah i summer fatin te cu a cheu hi by 2037 ahcun a zut dih lai ti si, summer ahcun. Cucaah cun rili kha a kai chin lengmang lai i coastal city ummi pawl, atu Indonesia zong kha cu tlawmpal te an capital city kha ti a tla cang, ti chung lei pil thluahmah cang. Italy zong kha nan van theih bantukin kan hnulei kan senior pastor zong nih kan chimh ko kha, ti a tla thluahmah cang. By 2050 ahcun cu coastal city vialte cu 10% rili tang um lai tiah an zumh. Cun by 2040 ahcun gas kan rawnmi pawl gas motor hi um tuk ti lai lo ti si. Cucu zei na dah thlen lai ti sin electronic mah te motor aa mongmi tu lio kan Khrihfabu ahcun ka pu sanga lawng nih ngei rua ka te Tesla motor bantuk kha gas rawn hau lomi battery tun chommi motor pawl kha cu motor nih cun motor vialte a thlen dih lai tiah an zumh. Vanlawng tiang zong khi electric vanlawng a zuang te lai tiah zumh a si. Cun by 2042 ahcun America ram chung hrim ah hin Mirang nakin kahpiak an tam deuh lai tiah an zumh. Mirang pawl nak hin Europe lei a rami Mirang pawl nak hin Asia minung le Minak le Latino ti hna tu Spanish pawl aa cawhmi maw miphun dang pi phun khi aa va cawhmi minung kan tam bik te lai tiah zumh a si. Mah cucun by 2050 ahcun AI artificial intelligence timi AI pawl atu phone kan ngei hey Siri how's the weather nan ti bal maw? Hey Alexa what should I order at my Amazon account? Cu bantuk pawl AI pawl kha minung nakin an fim deuh lai i cu pawl nih cun sehyung zong ah rian an ṭuan cang lai ti si. Minung rianṭuannak hi atu sehyung warehouse pawl kan ṭuanmi rian pawl khi a tlawm chin mang a tlawm a tlawm a tlawm lai i mah rian ko by 2050 ahcun 90% um ti lai lo ti an zumh. Seh nih a ṭuan dih lai ti an zumh. Japan ahcun waitress pawl zong khi Japan ram ahcun waitress zong khi seh nih a ṭuan cang an ti. Japan cu ka va phan ve rih lo, ka hmu bal ve rih lo. Ka hmuhmi tu cu Walmart zong ah khin Walmart khin kan van fial ngai dingmi cu Walmart khin kanmah te khi man pek si cang ke nan van thei ma dik. I tan khi a hlan lio cun cashier nih khin a kan a scan a kan a kan tuah piak tawn nain tu cu mah tein khan i tuah si cang. Cu bantuk khin minung rian hi minung nih tulio kan ṭuanmi pawl rian hi a tlawm chin lengmang lai i seh nih hin vawlei pumpi hi rian a ṭuan te lai tiah an zumh. Mah cucun by 2050 tunu kum 30 lawng ah maw 25 lawng ah vawlei cungah half minung nih hin vawlei cung i minung minung hi billion 9 billion hrawng kan si te lai ti an zumh. Cu 9 billion chungah cun 4.5 billion hrawng nih hin ti a thiangmi an ngei ti lai lo, an hmu ti lai lo ti an zumh. Vawlei cung hi 70% ti si nate din khawhmi ti hi percent a tlawm te. Cun by 2050 ahcun mental illness timi mu thluak lei zawtnak a ngeimi hi an thlop khawh cang lai ti an zumh. Cancer do, cancer zawtnak zong hi an damter khawh men cang lai ti an zumh rih. Cun aa donghnak bik ah ka chim bantuk khan Arctic le Greenland le tu GK tlang vialte ke tampi a zut lai caah khan vawlei cung hi ti nih tampi khi atu Malaysia hei ti bantuk pawl maw island deuh ummi city pawl cu tampi ti tangah an pil lai tiah zumh a si. Hmailei tu hnu kum 20 le kum nga lawng ah an ruahmi pawl a si. Kum 100, kum 200, kum 300 ruah tikah khin vawlei minung zeitindah kan nun te lai te khi kua tampi khi khi vun ruat cio hmanh law tampi khi khua kha kan ruahter ngai. Bible zong nih hin a cang lai dingmi hi tampi a chim ve. Cu a donghnak kong, caan donghnak kong hi Bible nih a chimmi chungin theologian pawl nih Bible lei fimthiamnak, kherhhlainak, scholar pawl nih view phunli an chuah i cu view phunli cu kan van zoh hna lai maw? A pakhatnak view, a pakhatnak view an van ngeihmi cu amillennialism ti si le cu nih an zumhmi cu Millennial timi cu kum thongkhat tinak si maw? Biathlam dal kulnak i Jesuh pennak kum thongkhat si lai timi lak in khan hi view pawl hi an van ngeihmi si hi hi theology kan ti lai cu hi theology pawl an van ngeihmi a si. Cu a pakhatnak Amil nih an zumhmi cu zei si ti si ahcun Jesuh Khrih kum thongkhat pennak cu Satan a tei i chiatsernak a hrawh dih i Jesuh Khrih nih a thih i a thawh ṭhan le cangka te khan Jesuh Khrih pennak cu aa thawk cang ee ti an zumh. Khrih nih Khrihfabu cu vancung Pa Pathian orhlei kam a ṭhutnak in Khrihfabu cu a rak uk. Hi chan hi a dongh tikah Jesuh Khrih cu a ra lai i a ra ṭhan lai i Khrihfabu cu a pennak chungin khan a pennak chungah a pennak chungin vancung ah khan a kaipi hna lai. Cu dih in cun vawlei pumpi hi an sual ruangah biaceih an si lai tiah an zumh. Jesuh Khrih pennak kum thongkhat timi kha number menmen si lo. Thlarau pennak a si. Pentecost ni in Jesuh Khrih a thawh ṭhan ning in Pentecost in atu tiang hi a si tiah an zumh. Cu ami hna nih cun Jesuh Khrih cu taksa hrimhrim in vawlei a rak ra ṭhan lai i a mi vialte hna kha Pa Pathian sinah a kaipi hna lai ti kan zumh. Annih nih an zumhmi cu Khrihfabu cu thlarau Israel a si tiah an zumh. Mi Bible cawnpiaknak zong a si. Khrihfabu kan timi cu thlarau Israel kha si. Abraham tefa Abraham tefa Khrih ah a tling i Khrih thawngin kan zumtu vialte hi kanmah zong Abraham tefa zumhnak thawngin Abraham tefa kan si ti kha an zumhmi cu a si. A pahnihnak ah post millennialism timi nih an zumhmi ka van chim rih lai mu. Anmah nih an zumhmi cu mi he khan aa van lo pah. Anmah nih an zumhmi cu Jesuh Khrih pennak cu a thawh ṭhan ah khan aa thawk cang. A thawh ṭhan ah khan aa thawk i Thlarau pennak in a si ti kha an zumh. Kum thongkhat timi khan number si loin thlarau pennak a chim duhmi si ti an zumh. Jesuh Khrih a rat ṭhan lai ahcun vawleicung khuazakip ah thawngṭha phuan a si lai i cu thawngṭha phuan dih a si dih hnuah mi vialte hna cu an lai i cu hnu ah cun Jesuh Khrih a ra lai tiah an zumh. Jesuh Khrih rat ṭhan hnu ah sual biaceihnak cu um lai tiah an zumh. Cun pathumnak dispensational nih an zumhmi cu zeiti si si ahcun Jesuh Khrih cu kum sarih harnak tribulation harnak a um hmasa lai harnak nganpi America nih Japan ah Hiroshima le Hiroshima bomb an thlakmi nakin ṭih a nung deuhmi Hitler nih minung a thahmi hna ṭih a nung deuhmi harnak kha a tlung lai i cu harnak le Khrihfabu hremnak a um dih hnu tu ah hin Jesuh Khrih nih a thi ciami le a thi ciami zumtu vialte hna le a nung rimi zumtu vialte hna kha vancung ah a kaipi hna lai tiah an zumh. Cu dih hnu ahcun Jesuh Khrih nih cun Jerusalem in vawlei khuazakip a uk lai i kum thongkhat bak uk lai ti an zumh. Literally mu kum uk lai tiah an zumh. Cu kum thongkhat pennak a dih ahcun Satan cu cu kum thongkhat chungah cun hi Satan a nawlngeihnak cu chuh a si lai i cu dih hnu ahcun Satan cu a chuak ṭhan lai i Pathian ralkap hna he vancungmi hna he dohnak um lai. Cu dohnak cu Satan a sungh dih hnu ah Pathian Pathian ralkap hna nih an tei lai i Michael te hna nih khan tei hna lai i cu an tei dih hnu nu hna in cun vawlei cung biaceihnak um lai tiah an zumh. A donghnak historic premillennial hihi cawnpiaktu tampi nih Bible scholar tampi nih an zumhmi si ke zong nih mi hi tuchun caan ah ka hun chim tikah hin hi hi kong he hi hi keimah pom ning deuh si ve. Mah hi phunli cawnpiaknak hi Bible ning te si dih ko. Caan donghnak hi biblical theology lakah doctrine lakah a har bikmi si tiah scholar pawl nih an ti. Zumhnak tampi um i keimah nih ka hei pom deuhmi le Bible cawnpiak ning a si deuhmi a si rua ti ka ruahmi cu atu ka hun chim lai dingmi hi a si. Historic premillennials ti si cu cu zei si si ahcun Jesuh Jesuh Khrih rat ṭhan lai ahcun harnak phunzakip a tlung ta lai. Vawlei cungah harnak, hremnak, hlawtnak, thihnak a tlung lai i cu a tlun dih hnu le cangka in cun Jesuh Khrih nih a pen a pennak cu a thawk lai tiah kum thongkhat pennak kum thongkhat literally mo kum thongkhat pennak cu a thawk lai tiah zumh a si. Cu a kum thongkhat pennak kum cu literally a ka ti tikah kum thongkhat theng mang salon zong in thlarau lei zong a si kho cu kum thongkhat zong si kho ti kha kan zumh a si. Cu kum thongkhat pennak a din kum thongkhat pennak chungah cun Satan cu nawlngeihnak a ngei lai lo. Cucaah atu hi Satan nih nawlngeihnak a ngeih lio si. Cucaah Satan nih 24 hour in a mi hna Pathian mi hna hi hlan a kan timh, hrawh a kan timh. Cucaah cun rian a ṭuan cuahmah. Cu Khrih pennak um tikah cu Satan cu a cawl kho ti lai lo. Cu pennak a dih hnuah Satan cu Pathian nih zungzal a dong ti lomi khor ah a thlak lai, mei ah a thlak lai. Satan nawlngeihnak pakhat hmanh a ngei ti lai lo ti kha ka zumhmi cu kan zumhmi cu a si. Tuchun caan ah hin kan i ruah dingmi cu Matthai thawngṭha dal 24nak chung in si lai i cu historic he cun a dang zong ah kal ṭi ko na tein khan atu historic premillennial hin a kal ṭi kho bik rua tiah keimah nih ka zumh ning a si. Bible kan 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 Bible van kau cio hna usih law Matthai thawngṭha dal 24nak caang 30nak kha kan hun rel hna lai. Matthai dal dal 24nak le dal 25nak hi chapter pakhat bantuk a si. Jesuh Khrih kha cu hlan ah Jesuh Khrih kha sunparnak he Jerusalem ah khan a lut. Jerusalem a luh le a lut i cu tlawmpal ni tlawmpal ah Jesuh Khrih nih a rat ṭhan lainak kong kha a chimh hna. Cutikah zultu hna nih Jesuh Khrih kha an ton i, ah, na rat ṭhan lainak cu zeitindah kan hngalh lai tiah an halnak kong kha a si. Cu a hun chim i dal 24 dal 24 le dal 25nak kha cu bia cu a hun lehnak hna kha a si. Keimah nih ka hun rel lai. Caang thumnak. Cun mi fapa hmelchunhnak kha van ah a lang lai. Khi tikah vawleicung miphun vialte kha an ṭap lai i mi fapa cu lianngannak le sunparnak he vancung in a rat kha an hmuh lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih sunparnak co ko seh. A Bible context ah van kal ta hna usih law Jesuh Khrih kha zultu hna nih bia an van halmi cu oh zeitik ah sat na rat lai na rat ning cu zeitindah kan hngalh lai tiah kan hal. Cu bia an hal tikah anmah Judah zultu hna cu Judah miphun lawngte an si, Jewish miphun an si. Anmah Jewish theology an zumhmi cu Jewish miphun nih anmah theology an zumhmi cu phase phase 4 um an ti, step pali kan ti lai cu. Pali um i cu a pakhatnak an zumhmi cu hi a si. Messiah a rat hlan ah hin harnak fahnak nganpi a tlung lai tiah an zumh. Cucu Jesuh Khrih chan i Rom cozah nih Rom nih Israel miphun hna a uknak hna uknak hna ah khan a tling tiah an zumh. Pakhatnak. A pahnihnak, cu bantuk harnak a tlun lio ahcun Elijah bantuk Bawipa lamkaltu kha Messiah hlan ah a ra lai tiah an zumh. Cucu tipil petu Johan ah khan a tling tiah an zumh. A pathumnak, Messiah nih cun a pennak cu vawlei ah a ser lai i Israel miphun vialte hna an ral kha a teipiak dih hna lai tiah an zumh. Messiah ti an ruah tikah hin anmah nih cun ralkap bawi siangpahrang a si te lai dingmi ah an zumh, an ruah. Cun a palinak an a donghnak an zumhmi cu cu Messiah pennak a tlun tikah cun vawleicung Ramkip in a zami vialte hna, Israel miphun vialte hna, vawlei kili ah a zami vialte hna kha an rak kir ṭhan lai i Israel ram cu a thar ṭhan lai. Jerusalem cu restore, tharchuah a si ṭhan lai i rumnak le daihnak le hnangamnak in Israel ram cu um lai tiah an zumh. Cutikah hi bia Jesuh Khrih kha zultu hna nih zeitik set ah dah na rat lai tiah an hal tikah hin Jesuh Khrih cu a thi lai i a tho ṭhan lai, van ah kai lai, a ra ṭhan te lai ti hi an ruat lo. Zeitik ah dah na pennak hi na thok lai ti an ruah. Vawleicung zeitik ah dah Rom cozah hi kan doh hna lai? Zeitik ah dah na siangpahrang sinak cu na lak lai tiah khin an ruahmi cu a si. Sihmanhsehlaw hi, hi hnu ni tlawmpal ah Jesuh nih a van ti dingmi hna cu inncung lei khaan ah the upper room ah Bawipa zanriah kha a donghnak rawl kha a hrawmpi hna lai i cu hrawmpinak hna cu Jesuh nih cun a chimh dingmi hna cu hihi a si. Kan theih cang bantukin mi fapa i tlaih ka si lai, rawi ka si lai, thah ka si lai i nithum hnu ah ka tho ṭhan lai. Cu hnu ah vancung ah nanmah nan umnak ding hmunhma kaan serpiak hna lai i cu in cun kaan rak lak ṭhan te hna lai, ka rak ra ṭhan te lai, kaan kawh te hna lai tiah a chimh a chim dingmi hna ka si. Cu bia cu kanmah zong masuang changreu kan hrawm lio ah kan tuah lengmang mi ka si. Cu tikah cun zultu pawl kha an khuaruahhar tuk lai. Zeicahtiah Judah miphun pawl hna cu Jesuh Khrih pennak cu ralkap bawi bantukin a si lai i keimah Peter hi a treasurer ka si lai i keimah Johan hi secretary ka si lai i ti bantuk kha an zumh. Cucaah cu Johan a nu hrimhrim na khan Johan le Jeim kha Jesuh Khrih kha na pennak tlun tikah na bawi ṭhutdan orhlei a kam ah chia ve hna tiah kan tinak a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih fiang te a cawnpiakmi hna cu hi ka thi lai, ka tho ṭhan lai, thihnak ka tei lai, ka tho ṭhan lai. Nanmah nan umnak ding hmunhma, kanmah zumtu vialte kan umnak ding hmunhma van ah kan serpiak lai. Cu dih hnu in cun Khrih cu kan caah a ra ṭhan lai. Zeitluk dah a sunlawi. Cucaah cu hlan i Jesuh Khrih kha hi bia a chim hlan ah Jerusalem ka sunparnak a luh lio ah Hosanna Hosanna ti an auh an au. A sang bik a sang bik ah khin thangṭhat si ko seh. Hosanna Hosanna ti an au. Cucu Jerusalem a luh tikah khan oh siangpahrang si lai tiah an rak ruah caah khan a si. Bible nih hin Jesuh Khrih rat ṭhannak hi a tampi hmun hmun tampi a chim i ka a chimmi chung pawl kan van kan van lak rih hlan ah Jesuh Khrih nih ka rat lai ah zei pawl dah zei pawl zei bantuk hmelchunhnak um lai timi kan van zoh ṭhan ta hna lai maw? Dal 20 dal linak chung lawng te ka si. Jesuh Khrih nih ka rat lai ahcun deception tiah Mirang nih cun ti cu ti ti si ti si ahcun ka rat ṭhan hlan ah hin hlennak tampi um lai, rawinak tampi um lai. Ka rat ṭhan hlan ah Mi tampi nih keimah min hmang in an in hlen te hna lai. Cucaah ralring te um u a kan ti. Nau profet tampi an chuak lai tiah a ti. Jesuh nih. Atu lio zongah kan cozah sining ruat hmanh usulaw, tu vawlei cung thil sining ruat hmanh usulaw, kan nau le kong ka ruah hin kei cu zan khuadei hmanh ka it kho tawn lo. A ruang cu an sining tampi ka hngalh caah sianginn ah hin nu le pa hna tu nan theih bantukin atu public sianginn tam deuh cu an ngakchia ka tein elementary siang hrimhrim ah khin an min introduction an tuah tikah what is your pronouns tiah an, an hal cang hna cu. Zeitin nu maw na si pa ti khi hal ti lo. Zeitindah nangmah cu kan in kawh lai tiah an min hal hlan ah khin zeitindah minung na sinak kan in kawh lai ti bantuk kan hal hna. Transgender an ti khu an duh cun bisexual an duh cun keimah cu nu pa simi nih nu ka si nu hi ti rak ka au pa simi nih she ti ka au ti zong i ti khawh si. Atu nan khua tlawng pa min nan van theih lai. Atu Chicago airport ah khin nu restroom um pa restroom in cun all gender restroom um lai. Khua tlawng pa min cu nan van hmuh lai. Atu lio kanmah US thil sining hi kan nau le hi tampi brainwash cu hlannak cu tampi um cang. Kei zong ka fapa te hi zei bantuk TV dah zei bantuk dah TV hi dah YouTube zoh zoh te se te khi video ka van kawl piak i ngakchia nih an zoh dingmi pawl video ka van zoh lengmang tikah tu kan fale te hna nih video an zohmi pawl hi a ṭha lomi tam tuk um. Nan theih ko lai nu le pa hna. Dinosaur cartoon khan pia cu cu dinosaur cu pa le pa nih um i fa an ngei. Hei ti bantuk. Khi thil tampi khi um i cu bantuk thlennak ahcun kan nu le pa nak hin kan fale ca hmanh ṭih a nung deuh. Pakhatnak ah Jesuh nih thlennak um te lai a timi ka si. Pahnihnak, harnak tribulation, tribulation, harnak a tlung lai a ti. Kakip in raltuknak um lai, ral na tu lai, mangṭam a tlung lai, li aa hnin lai, zumtu hna hrem an si lai, tlaihnak zumtu hna cu an tlaih hna lai i an thah hna lai. Zumtu hna cu mipi nih an huat hna an huat hna lai i cucaah zumtu tampi cu an zumhnak kha an hlawt lai. Zeicahtiah khi caan ah cun vawlei hramthawk in nihin ni tiangah a ummi harnak zeihmanh nakin a let tampi in a fak deuhmi harnak kha a um lai e tiah Jesuh nih a ti. Jesuh nih ka rat lai ahcun harnak phun zakip a tlung lai a ti. Atu lio ah Tuluk ram ah Tuluk ram ah hin Khrihfa si ahcun thong tlak khawh a si. Natin atu lio hi Tuluk ram hi khuaruahhar in zumtu an karh. Atu lio zumtu an karh biknak hi Iran le Iran atu Muslim ram Iran le China hi zumtu pawl an karh biknak a si. America ram ah hin zei bantuk biaknak dah karh bik ti si ahcun Muslim biaknak karh bik. Zeicahtiah khi refugee tampi a kawh caah khan the fastest religion that growing that grows in America is Islamic. Khrihfa hi Khrihfa nakin Muslim hi US ah an karh deuh. Vawleicung atu Muslim ram ah siseh, kanmah Asia ram ah zumtu tampi hi hramnak tampi an ing kan hun theih kan hun theih pahmi si ko. Rak do ka van kal lai. A pathumnak ah Jesuh nih a chimmi cu rawhnak ngan devastation tiah Mirang nih cun ti rawhnak ngan a tlung lai tiah a ti. Cu caan harnak cu a dongh cangka in ni cu a mui lai i thlapa cu a ceu ti lai lo. Arfi cu van in an tla lai i vawlei vancung ṭhawnnak cu an i hnin lai, a ti. Biathlam chungah hin biaceihnak phun biaceihnak phun thum um i a phun khatnak ahcun the seals of the seal judgment an ti cazual biaceihnak kan ti lai cu cazual biaceihnak phun khat um. Cun a pahnihnak ah a vun ummi cu the trumpet judgment an ti cu muko kan ti lai cu muko tumnak biaceihnak um. Cu a hun changtu ahcun the veil judgment an ti cucu puanrang kan ti lai cu veil puan puanzual biaceihnak kha um i cu phunthum hna cu kan van zoh hmanh hna lai mu. Jesuh nih tu Matthai dal kul dal dinak a hun chimmi ah hin aa hun pehtlaihmi a si. Biathlam dal ruknak ahcun Johan nih rang phunli kha a hmuh. A pakhatnak rang cu a rangmi a si. A pahnihnak a hun zultu cu a sanmi a si. Cu a pathumnak a hun zultu cu a nakmi a si. Cun a donghnak a hun zultu cu hring bantuk rangreu depdui tiah khan a Lai holh cu kan hun ṭil a hring bantuk khi si. A hmasa a hun citmi rang a hun citmi pa nih cun bawi luchin kha aa chin i teinak nih teitu nih tei awkah aa thawh bantukin aa thawh a ti. Cucu cu nih cun chikkhat te daihnak a tlunter e a ti. Cucu Bible nih an van zoh tikah cu nih a chim duhmi cu dictatorship hi a langhter duhmi si an ti. Uknak maw uknak ṭhalo. Vawleicung uknak ṭhalo a tlung lai tiah kha a langhter duhmi si an ti. A pahnihnak a hun changtu rang cu zei a si ti si ahcun rang san a si. Cu rangsan, rangsan le rangnak le rang hring bantuk nih a langhter duhmi cu tuknak, ral i tuknak, mangṭam tlunnak le thihnak kha cu hna nih cun an langhter duhmi a si e tiah an ti. Cucu Jesuh nih a timi cu aa thawknak lawng a si rih lai e a ti. Cu a hun changtu cu biaceihnak a hun chang cu a pahnihnak the seal judgment a van changtu cu the trumpet judgment an ti. Cu nih cun a timi cu biathlam dal riatnak si cang. Vancungmi pakhat nih muko cu a vun tum i ril le mei le thisen he aa cawhmi a sur in vancung ah vancung ah vawlei cungah an sur. Vawlei cheu thum cheukhat kha a khangh dih. Thingkung thingkung cheu thum cheukhat kha a khangh dih i ramhrin lakah ramhrin vialte kha a khangh dih tiah a ti. Google ah khin va Google hmanh u law zeitik chan lio dah a har bik ṭih a nung bik te khi va Google hmanh u law nan va hmuh dingmi cu the Black Death an ti cucu hlan lio ah khin Europe ram ah virus pakhat COVID-19 bantuk khi mu virus a rak chuak i Europe minung zakhat ah 70 an rak thi dih. 30% lawng an rak nung. Cucu nan hmu lai. Cu a pahnihnak ah the Spanish flu timi nan van hmu rih lai. Zawtnak pakhat a chuak i mi, mi tampi a thah hna. Cun nan van hmu dingmi cu World War II Hitler nih mi tampi a thahmi hna kha nan van hmuh lai. Cun Japan pawl nih Ningjing an ti le tu Tuluk ram pakhat ningcang loin nu vialte an tlaihhrem hna an thahnak hna zong kan an hmuh lai. Cu Japan pawl nih an zia rak chiat ning cu minung kha ahodah tam dik a that a that kho tiah na zuam. Cucu methan silo nam tein khan na zuam. Ngakchia he nu he pa he an va an va an va thah dih hna i ahodah nam te minung tam bik a that kho ti hna nak hi sport bantuk hin lentecelh bantuk an rak i zuam. Cu cu hna cu nan hmuh lai. Cun America America nih Japan ah bom a thlakmi kong kha hna kha nan vun hmuh lai. Cun America nih Vietnam ah bom a thlakmi kong zong nan hmuh lai. Zeitluk in dah vawlei a rawh i ṭih a nun i zeitluk in dah ngaihchinnak cu bom thlaknak nih zeitluk in dah zawfahnak a chuah timi zong ka tampi um i Jesuh nih a chimmi cu Jesuh nih a chimmi a cang lai dingmi le cu kong cu tahchunh awk a ṭha lo. A la tampi in harnak Nihin ni a hlan lio in atu ni tiang a ummi harnak zeihmanh nakin a let tampi in a fak deuhmi harnak kha a tlung lai e a ti. Hmailei kong a cang lai dingmi Jesuh nih a chimmi ah mu. Cun a donghnak the veil judgment timi ah khan dongh hngal lo khor in dongh hngal lo bottomless pit dongh lo dongh hngal lo khor in Cun ni ceunak le thil kha dong lo dong lo dong hngal lo khor kha a hun um lai i cu nih cun ni ceunak le thli kha a muihter dih hna lai. Cu in khuachia nih khuabok bantukin an chuak lai i vawlei cungah an khat lai. Ramhring, thingkung hring, thilnung vialte an hrawh dih hna lai. Fahnak taktak minung sinah an tlunter lai i thlanga chung an tlunter lai tiah a hun ti. Zeitluk in dah Hmailei a cang dingmi ah hin harnak, thihnak, hremnak, lihninnak, mangṭam tlunnak, khuaruahhar vansang in hi vawlei cheuthum ah cheukhat cu a kang dih lai, a rawk dih lai tiah kha Bible nih cu a ti. Cu palinak ah an um mi cu palinak Matthai kul dal linak chung Jesuh nih phun linak a hun chimmi zei a si ti si ahcun thawngṭha phuannak thawngṭha chimnak kha a si. Cun miphun vialte hna ca i tette si awkah vancung pennak kong kha vancung pennak thawngṭha kha khuazakip ah chim a si lai. Cu hnu lawng ah cun donghnak cu a si lai a ti. Vawleicung khuazakip ah Khrih thawngṭha kha phuan a si lai. Kanmah kan Khrihfabu zong mission kan ngei i mission kan timi hi a department bantuk sawsawh board le ministry menmen kan hmuh. Zumtu vialte kan rian si ti hi kan ruat tawn rua lo tiah zumhnak tiah ka ruah. Kan zumhnak hi Bawipa Pathian nih zumtu vialte kan zumhnak hi Khrih thawngṭha hi mipi sinah mikip sinah chim ṭhan ve dingin kawhmi kan si. Cucaah cun nifatinte kan rianṭuannak Khrih thawngṭha chim ve hna usih. Kan innchungkhar lawng si loin. Nang le nang atu kan member hi thong hnih kan si te ko selaw kan member pakhat cio nih thawngṭha hi chim u selaw missionary pahra kan thlahmi nak hna in kan member vialte nih nikhat ah thawngṭha kan chimmi tam deuh cu. Nikhat ah thawngṭha kan chim cio si ahcun thong thong hnih si cang. Ni hnih ahcun thong li si cang. Ni thum ahcun thong ruk si cang. Cun biathlam 16 ah kan vun hmu rihmi cu vawleicung mi vial mi vialte phunkip ramkip holhkip le mikip sinah thanh as thanh awk a simi zungzal thawngṭha a phortu i van van lai i a zuangmi vancungmi pakhat kha ka hmuh a ti. Vancungmi pakhat kha vawleicung a zuang lai i Khrih thawngṭha a phuan lai tiah a phuan lio kha biathlam 16 chungah Johan nih cun a hmuh. Cun a panganak ah cun abomination fihnungmi Daniel nih Daniel dalkuanak ah a rak chim cangmi kha Jesuh nih a nolh ṭhan. Biakinn chungah khan thil ṭhalo, thil fihnung an tuah te lai. Biak biaknak kha ningcang lo an hman te an hman lainak kong kha a chim. Second Thessalon dal hnihnak cang linak zong nih a hun timi cu mi nih an biakmi paohpaoh kha Pathian thil i an ruahmi paohpaoh kha a doh lai. Amah cu Pathian timi hna paohpaoh le biakmi hna paohpaoh hna cungah khan aa chiah lai i Pathian biakinn chung hmanh kha hmanh khan a lut lai i Pathian ka si aa ti lai tiah a ti. Antichrist kong kha a chimmi a si. Zumlotu hna nih biakinn hi ningcang loin hman lainak kong kha a hun chimmi a si. Cu a donghnak salvation khamhnak kong kha Jesuh nih a hun chim. A timi cu Matthai kul dal linak cang 20 le cang hnihnak ah cun cu caan cu Pathian nih rak tawiter hlah sehlaw ahohmanh a nungmi an um hna lo. Asinain Pathian nih a thimmi hna caah cun cu caan cu a tawiter lai a ti. Rom dal hlei khatnak cang 20 le cang nga cang 20 le cang ruknak ku le ka nau hna biathli pakhat nan hngalh awk a si i ka duhmi cu ka duhmi a um. Cu nih cun ka fim tiah i ruat loin i ruah i ruah loin an umter hna an umter hna lai. Cu biathli cu hihi a si: Israel mi lungkhor lungkhawh lungkhawh khal in a ummi hna hi zungzal ca in a si lo. Jentail-mi an dihlak in Pathian sinin an rat caan tiang ca lawng an si lai. Cun Israel mi vialte khamh an si lai. Biathlam a chung zong khan a hun timi cu number bak a ṭial. Tingkhat le thong sawmli thong li Jew kha khamh an si lai. Israel miphun hna kha phunkhat chungin thong 12 cio kha khamh an si lai nak kong kha a chim. Chim duhmi cu cu bantuk harnak a tlun tik zongah Bawipa Pathian nih a thimmi mi hna zumtu hna cu kan caah caan a tawiter lai. Harnak kan inmi a kan tawiter lai. Amah hrimhrim kha kan ca hmunhma a kan serpiak cang caah amah hrimhrim kha a ra ṭhan lai i amah he cun zungzal thihnak um ti lonak hmun ṭahnak um ti lonak hmun ah a kan kalpi lai. Bawipa mi cu thangṭhat ko seh. Tuchun ka chim tuchun hi thawngṭha ka chim tikah lungva vuan in um hlah u. Ka chim duh bikmi cu Jesuh Khrih ra ṭhan lai ti hi a si. Jesuh Khrih ra ṭhan lai. A rat ṭhan hlan ah thil tampi a cang lai. Tu zong a cang cuahmah. Zeitik set dah a rat lai ti hohmanh nih kan hngal lo. Jesuh nih a ti, keimah zong nih ka hngal lo, vancungmi zong nih an hngal lo, Pa Pathian lawng nih a hngalh a ti. Cucaah cun ralring te um u law, timhcia te um u a kan ti. Phun phun ruk tahchunhnak a kan pek. A pakhatnak ah theipi kung theipi kung cu a hnah an hun cor i an hun cor an hun cor tikah ṭhal a chuak lai ti nan hngalh. Cu bantuk in cu mi fapa cu ka ra lai a ti. A pakhatnak ah Noah chan lio bantuk in si lai a ti. Noah chan lio ahcun zu an ri an duh ning pawn um an thei lo. Noah lawng nih timhcia te um. Cu bantuk in cun cu ka ra te lai a ti. Lo rian a ṭuanmi hna lo a rian a ṭuan cuahmi hna bantuk khan a si lai a ti. Lo rian an ṭuan lio pakhat cu lak a si lai pakhat cu kaltak a si lai e a ti. Cun mifir bantukin ka ra lai e ti. Zanṭim khuamaw ah nan hngilh ka ra ka ra lai e mifir bantuk ka ra lai e ti. Nupi ṭhi pa bantukin ka ra lai a ti. Cucaah cun zinan rawn cia ngaknu fim panga bantukin um u law a kan ti. Cun khuatlawng khuatlawngmi khuatlawngmi pa bantuk si khuatlawngmi bantukin khuatlawngmi pa bantukin ka ra lai e a kan ti. Kan hnulei kan tlangtar ni kum i kan tlangtar bantuk khan khuatlawng pa nih sal pathum kha a ngeih hna i cu sal pathum hna cu thawng nga, thawng hnih, thawng khat tiah chawva a pek hna. Thawng nga pa nih a bawipa khua tlawn tikah cu a rak kir ṭhan tikah cu thawng nga cu thawng hra a canter. A miak tampi a hmuh. Thawng hnih pa zong nih thawng li a canter i sihmanhsehlaw thawng khat pa tu nih cun a hmumi a pekmi tangka cu a va cin i miaknak pakhat hmanh a chuahpi lo. Cucaah bawipa a bawi a bawipa an rak a rak kir tikah khuatlawng pa rak kir tikah a sal le pathum hna cu a kawh hna i thong nga ngei pa le thong nga le thong hnih pa cu sal ṭha zumh awk tlak sal tiah a ti hna. Ra u law ka lawmhnak hi ka hrawm ve u tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw thongkhat pa cu mizangthu sal ṭhalo tiah a ti. Bawipa Pathian nih kannih vialte zong hi zumtu kannih vialte zong hi pahrang a kan pek dih. Tuah khawhnak thazaang, ṭuan khawhnak thazaang, ti khawhnak thazaang caan a kan pek dih. Jesuh Khrih a rat ṭhan tikah hal kan si ve te lai. Tu zong ah rian rianṭuantu thar ka hin thla kan van campiak hna. Kan rian rianṭuantu kan dihlak vialte falte ṭuan hna usih. Jesuh Khrih rat ṭhan tikah kan ṭuanmi hi hal kan si ṭhan ve te lai. Cucaah Pastor City a nunnak cu mu James chung zong ah kan timi cu Pastor City nunnak cu hawi dang nakin alet in alet in biaceih kan si te lai. Cawnpiaktu pawl hi hawi dang nakin alet in biaceih kan si te lai. Cucaah cun Pathian rianṭuantu vialte hna kanmah pastor lawng si loin rianṭuantu vialte hna zong fel tein ṭuan hna usih law zumh awk tlak thlaici tampi a karhtermi si hram hna usih. Nu le pa vialte hna zong kan fale vialte hi Pathian a theitertu nu le pa si hna usih. Bawipa kan ton tikah Jesuh Khrih he kan i ton tikah bia kan hal ve te lai hi. Cucaah cun kan pahrang Bawipa nih a kan pekmi amah rat ṭhan hlan deuh te amah rat ṭhan hlan te ah hin a hman khawh chung hmang hna usih. Nifatin te kan nunnak ah Khrih tate ṭha si hna usih. Thaizing kip tu Jesuh Khrih ra ṭhan la, a ra ṭha cang lai timi ruahnak in nung hna usih. Timhcia tein um hna usih. Leiba ngei hna hlah usih. Kan leiba ngan bik kan ngeihmi cu dawtnak si hram seh. Khrih thawngṭha phuannak si hram seh. Kan innchungkhar ah u le nau vialte i daw rem hna usih. Dawt le remnak le daihnak innchungkhar ah khat hna usih. Khrihfabu ah dawt le remnak le hnangamnak le daihnak khat ko seh. Hi ZBC Khrihfabu hi Bawipa Pathian a thawngṭha, Khrih thawngṭha khuazakip a phuangmi si hna usih. Kanmah hrimhrim missionary a thlahmi si loin kanmah hrimhrim mission ah a kalmi si hna usih. Kan rianṭuannak ah mission a kalmi si hna usih. Kanmah hrimhrim nih kan fale kha cawnpiaktu menmen va au loin kanmah hrimhrim nih kan fale cawnpiak hna usih. Ka fale ka fa ka cawnpiak kho lo ti ti hna hlah usih. Bawipa nih hmun an pek, ka an pek, ruah khawhnak an pek. Nangmah na rian si. Leiba ngei hna hlah usih. Aw Bawipa, tiah Bawipa sinah sual ngaihchihnak kal hna usih law Bawipa nih a kan pek ciami kan thluachuah vialte a rial zia thiam hna usih law kan thazaang caan kan ngeih lio te hin Bawipa thangṭhat hna usih, i pumpe hna usih. Hi Khrihfabu hi thawngṭha karhtertu lawng si loin hruaitu ṭha tampi a sersiammi si hna usih. Pathian thawngṭha a phuang dingmi tampi a sersiamtu si hna usih. Pathian lang ka hin sia thawng nih a kan sia thawng thawng nih a kan ti bantukin Pathian thangṭhatnak hla sa khotu singer, gospel singer tampi a chuakmi Khrihfabu si hram usih. Nu le pa godly parents tampi a chuakmi si hram usih. Mino vialte hna zong godly young people a tampi a chuakmi si hram hna usih. Atu lio ah nu hruaitu ṭha tampi kan Khrihfabu nih kan herh. Nu hruaitu ṭha tampi, mino tete nu hruaitu ṭha tampi a chuakmi Khrihfabu si hram usih tiah tuchun caan ah sawm kan duh hna. Jesuh Khrih a ra ṭhan lai. Zanṭim mifir bantukin a ra lai. A rat hlan deuh te ah hin timhcia te um hna usih law pahrang a kan pekmi thluachuah a kan pekmi lila in amah sunparnak pe hram hna usih tiah tuchun caan ah sawm kan duh hna. Kan i hrawmmi thawngṭha Bawipa nih sunparnak ca kan hmanpiak ko seh.